Sè palèng èkabhunga dâ' ka mayyit neng è kobhur panèka sè partama ghâllu, sè partama mènabi ompamana mayyit panèka songkan, songkan ampon abit, pas ta' ponapa, ta' sempat asholat, masalan, maka sè palèng bhunga partama èngghi panèka èqodha'in sholat. Panèka wajib hokomma. Dhâddhi rèkana wajib orèng kan abhâjâng, wajib ka'dinto orèng abhâjâng salama ghi' andi' akal. Dhâddhi, terkadang orèng mènabi ampon songkan, pas ta' abhâjâng. Padahal ka'dinto pagghun wajib hokomma abhâjâng. Abhâjâng dâ' remma? Abhâjâng sabisana ampon. Ta' andi' wudu, ta' andi' wudu, ta' ponapa. Terkadang ampon akos-lokos najis bân samacemma, abhâjâng. Abhâjâng teppa' tèdung abhâjâng. Lah, ketika panèka ta' abhâjâng, maka panèka andi' otang bhâjâng. Maka sè palèng bhunga partama èngghi panèka èqodha'in bhâjângnga. Carana ngodha'in èngghi panèka dâri kaluwargana. Dhâddhi, dâri kaluwargana ka'dinto ngodha'in bhâjângnga orèng sè ampon adhingghâl. منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. حضرات المشايخ حفظهم الله. Utamana salèrana sè molja Kiai Haji Fakar Hasbullah, Kiai Haji Yusuf sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, para seppo, para anom, para hadirin sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ pojhi sokkor kaagungannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat bân salam moghâ-moghâ tettebbhâ dâ' junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ Kanjeng Ghustè Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mara mandhâr sadhâjâ pamaosan kalimat thayyibah, tahlil bân laèn-laènnèpon èparèngana dâpa' dâ' ka almarhum sè ètahlilaghi, sareng jhughâ sadaqah. Malar mandhâr èparèngana paddhâng kobhurra, èparèngana sapora sadhâjâ dhusana, èparèngana jembhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ka'dinto mènabi pamaosan-pamaosan, mènabi sadaqah panèka ghânjhârannèpon ampon èittifaqin sareng para ulama dâpa'. Mènabi pamaosan-pamaosan ka'dinto jhughâ èdhâbuwâghi dâpa' jhughâ. Mènabi èmaosaghi, "Allahumma ausil thawaba ma qara'tuhu ila fulan fulan," ka'dinto jhughâ dâpa'. Maka mayyit, orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, bâdâna è dhâlem kobhurra, ka'dinto ca'èpon sè è dhâlem hadits, "Kal ghariqil mutaghawwis." Kadhiyâ orèng sè mènta tolong dâ' ka orèng sè bâdâ neng è alam dhunnya. Yantadhiru du'aan min akhin lahu, adhânte' du'a dâri tan-tarètan sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya. Dhimènabi èdu'aaghi, maka ka'ènto tadâ' sè lebbi bhunga katèmbhâng dâri du'ana orèng sè ghi' bâdâ è dhunnya. Dhâddhi, pottrana, tarètanna, bân sadhâjâna ka'ènto adu'aaghi dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, ka'ènto sanget-sanget, sanget-sanget èkabhunga sareng orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Pernah neng sèttong sa'at bâdâ orèng adhingghâl pottra binè'en, pottra binè'en. Pottra binè'en adhingghâl. Orèng seppo binè'en panèka cè' terrona apanggiyâ neng è dhâlem mèmpè sareng pottra binè'en. Ta' ghellem apangghi. Akhèrra entar dâ' ka sèttong syekh, èngghi ka'ènto Syekh Hasan Al-Basri, Sayyidina Al-Imam Hasan Al-Basri. Ka'ènto mator dâ' ka Sayyidina Hasan Al-Basri, "Ya Sayyidi, abdhina andi' ana' matè. Cè' terrona apanggiyâ neng è dhâlem mèmpè." Maka sareng Sayyidina Hasan Al-Basri èpakon asholat empa' raka'at lastarèna sholat Isya. Raka'at sè partama maca Alhakumut Takatsur. Raka'at sè nomer 2 maca Wal asri innal insana lafi khusr. Raka'at sè nomer 3 maca Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'at sè nomer 4 maca Qul huwallahu ahad. Marè jârèya bâ'na maca sholawat jhâ' bitong. Tèdung maca sholawat sampè' tèdung, sampè' tangèddhâ. Dhâddhi jhâ' bitong-bitong maca sholawat. Maka èlaksana'aghi sareng orèng ka'dinto. Èlaksana'aghi, ternyata amèmpè ongghu. Coma saampon amèmpè, ternyata ta' mabhunga dâ' ka orèng seppona. Sabâb amèmpè ana'na panèka èkamèmpè bâdâ è dhâlem kabâdâ'ân èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nyabis polè dâ' ka Sayyidina Hasan Al-Basri. Mator, "Ya Sayyidi, abdhina bhunga sossa." Bhungana apa? Bhungana èngghi ka'dinto ampon apangghi è dhâlem mèmpè sareng ana'. Oh, alhamdulillah. Iyâ. Sossana apa? Sossana èngghi ka'dinto èkamèmpè ana' panèka bâdâna è dhâlem sèksaan. Ka'dinto kadhi ponapa, Sayyidi? Wah, iyâ engko' ta' tao. Ajâriyâ mungkin ana'na bâ'na, mungkin ghi' bâkto odi'na, iyâ, ngalakonè dhusa. Ila akhirih. Mungkin ngalakonè dhusa. Dhâddhi, coba la bâ'na asadaqah kaangghuy ana'na jârèya, sadaqah. Pola kalabân sabâb sadaqah èparèngè kajembhârân bân Allah Ta'ala. Alhasil, ollè saponapa malem amèmpè ana'na panèka, amèmpè maso' dâ' ka istana. Istana panèka sanget ghântheng, ta' manggi'in neng è dhunnya istana panèka sè padâ kalabân istana panèka. Pas bâdâ songay-songay mengalir, bâdâ kebbhun-kebbhun, Pas neng è tengnga'anna kebbhun panèka bâdâ kasor. Pas neng è kasor, è attassa kasor panèka bâdâ orèng binè' raddhin talèbât raddhin. Orèng panèka ta' apangrasa bhunten. Pas entar, "Pasèra sampèyan?" "Bâh, Bu, kaulâ pottrana sampèyan, Bu. Sampèyan ma' ta' enga' ka kaulâ?" "Pottra sè kemma, Na', Bhing?" "Èngghi kaulâ sè èkamèmpè sareng sampèyan lambâ' ka'dhissa' èsèksa." "Dhu, ma' satèya bâ'na la salamet, Na'?" "Èngghi, Bu, kaulâ salamet. Neng è sèttong sa'at bâdâ orèng wâlina Allah Ta'ala lèbât neng è seddhi'na kobhurân kaulâ. Maca shalawat orèng wâlina Allah Ta'ala panèka. Maca shalawat, pas barokana shalawat panèka èso'onnaghi dâ' ka Allah Ta'ala, 'Ya Allah, kalabân barokana shalawat ka'dinto, anyo'ona abdhina èparèngaghi dâ' ka ahlina kobhur sè èlèbâdhin ka'dinto. Ya Allah, anyo'ona bebasaghi dâri sèksaan.' Maka, Bu, kalabân sabâb ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala mabebas dâ' ka kaulâ 70 ka'dinto sadhâjâ, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', termasuk kaulâ panèka ollè kebebasan jhughân." Dhâddhi, maksoddhâ rèya pamaosan-pamaosan, tahlil, tahmid, tamjid, takbir, tor jhughân shadaqah ka'dinto masthè aèfèk, masthè dâpa'. Terkadang, lamon ompamana mayyit rèya bâdâ neng è dâlem kabâdâ'ân sè ta' bhâghus, terkadang panèka èpasenneng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân sabâb pamaosan tahlil, kalabân sabâb shadaqah, kalabân sabâb bân samacemma. Ka'dinto, ponapa nyamana, manabi ompamana secara dalil, secara dalil panèka ampon la lengkap neng è dâlem kètab-kètab, adhâbuwâghi jhâ' lakar bahwa shadaqah panèka dâpa' kalabân ittifaq ulama. Sè bâdâ kakhilafan ka'dinto manabi pamaosan. Pamaosan-pamaosan. Tapè manabi ompamana pamaosan ka'dinto èmaosèn, ponapa, "Ausini Allahumma thawaba ma qara'tuhu," maka ka'dinto jhughân dâpa'. Manabi secara pamèmpèyan, maka ka'dinto bânnya' buktè-buktè. Bânnya' buktè-buktè sè ampon lakaran orèng kobhur ngaonèngè dâ' ka kabâdâ'ânna orèng sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya. Ngaonèngè ka'dinto. Bân jhughân dâpa' ponapa rèkèna, kakèrèman-kakèrèman ka'dinto dâpa'. Mala bhâdhân kaulâ panèka tèbâ dâ' ka ponakan bhâdhân kaulâ dhibi'. Kiai Khalil Imam. Insyaallah ampon la kennal sadhâjâ sè mungkin atau manabi Kiai Khalil Imam sè ampon apidato, sè ampon almarhum ampon mangkèn. Ponakan dhân kaulâ ka'dissa', ummina tarètan dhân kaulâ. È bâktona adhingghâl, Nyè' panèka embu' dhân kaulâ, ummi bhâdhân kaulâ. Panèka, ummi bhâdhân kaulâ panèka, èngghi, masyaallah, orèngnga loman. Ummi bhâdhân kaulâ panèka. Sampè' sareng orèng seppo bhâdhân kaulâ Èjulukin tanangnga dhika nèko al-yadur rahimah. Tanangnga dhika nèko locèr. Dhâddhi, segghut tari' berri', segghut tari' berri'. Neng sèttong sa'at, ennyè' panèka, ummi bhâdhân kaulâ panèka, aberri' kopi ka Sayyid Abdullah bin Thahir Al-Khirit. Sayyid Abdullah panèka tatangghâ bhâdhân kaulâ. Adhâbu, "Ya, engko' akèrèma ka Ra Kholil, Kholil Imam." Dhâddhi panèka akèrèma ka Kholil Imam, ca'èpon. Ya, subhanallah, ennyè' panèka aghi èmot saos. Dâ' ka Abah, dâ' ka tapottrana Abah, dâ' ka koy-kompoyya Abah. Panèka ollè saponapa arè, pas bâdâ orèng amèmpè Kèyaè Kholil Imam. Panèka ngoca', "Puh, cè' nyamanna kopi sè èberri' nyaè." Panèka wakè. Panèka bânnè carèta, artèna bânnè dongèng. Panèka kenyataan. Panèka secara pamimpèyan. Sanajjân rèken pamimpèyan panèka la yasluhu lid dalil, wa innama yasluhu lil isti'nas. Dhâddhi panèka kaangghuy Masya Allah. Dhâddhi maksodda, orèng sè akèrèm dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya, orèng sè, ponapa, orèng sè adhingghâl dhunnya jhughân onèng dâ' ka kabâdâ'ânèpon, orèng sè bâdâ neng è dhunnya. Bahkan pernah neng è kalangan bhâdhân kaulâ panèka bâdâ hol, hol Haramain Asy-Syarifain. Holla ghuru-ghuru Makkatal Mukarramah sareng ghuru-ghuru Al-Madinatul Munawwarah. Panèka èbâdâ'aghi kalabân alumni, alumni Haramain, alumni Makkatal Mukarramah sareng Al-Madinatul Munawwarah. Panèka èbâdâ'aghi sabbhân taon, sataon neng Madhurâ, sataon neng Jhâbâ. Èrabuin sabbhân taon panèka Syekh Muhammad bin Ismail, pottra dhâri ghuru bhâdhân kaulâ, Syekh Ismail Utsman Az-Zain. Panèka menneng è sèttong sa'at, hol panèka, mon ta' kalèro, neng è Buduran. Kèra-kèra korang samènggu, hol panèka, Syaikhona Ismail Utsman Az-Zain rabu dâ' ka bhâdhân kaulâ. Adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "Para' la hol, yâ." Bhâdhân kaulâ mator, "Èngghi, Sayyidi." Dhâddhi, ghânto onèng dâ' ka ponapa sè èlakonè orèng sè bâdâ neng è dhunnya. Maka, dhâri ka'ènto, tu'radul a'mal 'alal aba' wal ummahat. Wa tu'radul a'mal 'ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, amal-amal panèka èpatao bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bângatowa-bângatowa. Bângatowa ka'dissa' mènabi nangalè'è amal-amal sè bhâghus dhâri na' potona, ka'ènto bhunga. Mènabi ompamana nangalè'è amal-amal sè ta' bhâghus, maka bângaseppo ka'dissa' nyo'onnaghi. Ka'ènto ampon bâdâ neng alam barzakh ampon. Nyo'onnaghi pangaporana para na' potona. Sapanèka jhughân èpaonèng dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuai kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum." Tang kaodi'ân rèya lebbi bhâghus dâ' ka bâ'ân, tang patè rèya lebbi bhâghus dâ' ka bâ'ân. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, mènabi kaodi'ân ajunan lebbi bhâghus dâ' ka abdhina, abdhina ampon onèng. Tapè manabi sayyidina ajunan lebbi bhâghus dâ' ka abdhina, ka'dinto abdhina ta' paham." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tu'radu a'malukum alayya," èpataoh amalla bâ'na dâ' ka engko', engko' bâdâ neng kobhur. Dhâddhi panèka pagghun dhâddhi kabhâghusân dâ' ka ommat. Maka lamon engko' nemmonè amal-amal bhâghus, sèngko' noro' bhunga, sèngko' asokkor dâ' ka Allah Ta'ala. Lamon nemmo amal-amal sè ta' bhâghus, maka engko' nyo'onnaghi pangapora. Dhâddhi panèka hatta Kanjeng Nabi sèdhâ, pagghun Kanjeng Nabi ta' adhingghâl dâ' ka ommat. Pagghun Kanjeng Nabi nyo'onnaghi pangaporana ommat, manakala ommat panèka ngalakonè hal-hal sè korang patot. Dhâddhi panèka dhâddhi kabhâghusân, dhâddhi kabhâghusân dâ' ka ommat jhughân. Maka dâri panèka, ponapa, mabânnya' pamaosan-pamaosan sè palèng èkabhunga dâ' ka mayyit neng è kobhur panèka sè partama ghâllu. Sè partama, manabi ompamana mayyit panèka songkan, songkan ampon abit, pas ta', ponapa, ta' sempat asholat, masalan, maka sè palèng bhunga partama èngghi panèka èqodha'in sholat. Panèka wajib hokomma. Dhâddhi rèkana wajib orèng kan abhâjâng, wajib ka'dinto orèng abhâjâng salama ghi' andi' akal. Dhâddhi, terkadang orèng manabi ampon songkan pas ta' abhâjâng. Padahal ka'dinto pagghun wajib hokomma abhâjâng. Abhâjâng dâ' remma? Abhâjâng sabisana ampon. Ta' andi' wudu, ta' andi' wudu, ta' ponapa. Terkadang ampon akos-lokos najis bân samacemma, abhâjâng. Abhâjâng teppa' tèdung abhâjâng. Lah, ketika panèka ta' abhâjâng, maka panèka andi' otang bhâjâng. Maka, sè palèng bhunga partama èngghi panèka èqodha'in bhâjângnga. Carana ngodha'in èngghi panèka dâri kaluwargana. Dhâddhi, dâri kaluwargana ka'dinto ngodha'in bhâjângnga orèng sè ampon adhingghâl. Lamon orèng laèn, maka ka'dinto kodhu bâdâ idin dâri kaluwargana. Dhâddhi, kaluwargana panèka nyo'on tolong, nyo'on tolong kaulâ qodha'aghi sholatta ila akhirih. Pas sè nomer dua, ka'dinto manabi ampon lepas sadhâjâ, ampon lastarè, ampon ta' andi' otang, maka sè palèng bhunga jhughân dâ' ka mayyit èngghi panèka sorat Ikhlas. Sorat Ikhlas. Sorat Ikhlas ka'dinto, masya Allah, hebat. Sorat Ikhlas ka'dinto. Èterrangaghi jhughân è dâlem sèttong kètab bahwa bâdâ orèng amèmpè. Bâdâ orèng amèmpè. Orèng sè èkamèmpè panèka orèng sèdhâ sadhâjâ ampon. Orèng ampon adhingghâl dhunnya sadhâjâ. Panèka bâdâ neng è lapangan, mèlè bhârâng neng è bâbâ, neng è tana panèka èpèlè, èpèlè, èpèlè. Pas bâdâ sèttong orèng ju'-toju' ta' mèlè. Pas orèng panèka sè amèmpè panèka entar dâ' ka orèng sè mèlè, "Napa sampèyan sè èpèlè?" Pas ajâwâb, "Kaulâ mèlè du'a bân can-bâcan sè èparèngaghi bân ommat Islam dâ' ka seluruh ommat Islam sadhâjâ." Dhâddhi tahlil, "Allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu," ila akhirih. Panèka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa' dâ' ka sadhâjâna mayyit. Sesuai kalabân du'ana orèng sè adu'a. Sè ka'dissa' bâdâ orèng sè ju'-toju' kadhibi' èsentarèn, "Sampèyan ma' ta' mèlè?" Ajâwâb, "Oh, kaulâ pon cokop. Kaulâ èkèrèmè ana' kaulâ. Dhâddhi kaulâ pon cokop, sabbhân arè kaulâ èkèrèmè ana'." Sampèyan manabi apangghi dâ' ka ana' kaulâ, nèka ana' kaulâ alamadda sapanèka-sapanèka, nyamana Fulan bin Fulan, padâpa'aghi salam kaulâ. Jâgâ. Jâgâ panèka èsentarèn ongghu dâ' ka sè èsebbhut neng dâlem mèmpè panèka. Sentarèn, ternyata ètanyaè, "Bâdâ Fulan, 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 nyama Fulan, Fulan." Oh, ka'dissa' bâdâ neng ka'dissa', bâdâ neng pasar panèka ternyata. Ternyata na'-kana' panèka ghi' ngodâ. Ajhuwâlân neng è pasar, setiap ajhuwâlân panèka amo'-kemo', amo'-kemo', amo'-kemo'. Èsentarèn, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bhender sampèyan Fulan bin Fulan, Fulan?" "Èngghi." "Ma' kennal dâ' ka kaulâ?" "Èngghi, kaulâ samangkèn nèka entar ka sampèyan parlo madâpa'a salamma orèng seppona sampèyan." Aghellâ' sè na'-kana' panèka. Ngakak, "Napa sampèyan? Sampèyan orèng ka'emma? Eppa' kaulâ pon matè. Ma' sampèyan madâpa'a salam kaulâ?" "Bâ' èngghi kaulâ onèng. Eppa'na sampèyan lakar matè, pas acarèta. Kaulâ amèmpè sapanèka, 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 sapanèka." Ya Allah. Bhender panèka. Kaulâ mènabi ompamana tadâ' orèng lè-mellè, kaulâ panèka maca kulhu. Èatorraghi dâ' ka eppa'. Panèka hebat. Subhanallah. Dhâddhi panèka sampèyan dâpa'. Dâpa' ongghu. Pon ollè saponapa bulân, orèng panèka amèmpè polè. Persis bân sè partama. Amèmpè orèng nyarè-nyarè panèka. Orèng sè ghellâ', sè ju'-toju' ghellâ' ka'dissa', panèka nyarè jhughâ. Èsentarèn, "Bâh, sampèyan ma' samangkèn pon nyarè?" "Kaulâ samangkèn pon tadâ' sè akèrèma ka kaulâ." Jhâ' pon. Dhâddhi kaulâ samangkèn nèka nyarè kèya. Jâgâ. Samponna jâgâ èsentarèn. Èsentarèn ternyata pottrana ampon adhingghâl dhunnya. Adhingghâl dhunnya. Dhâddhi ka'dinto, Masya Allah, ka'dinto jhughâ sanget èkabhunga. Sè nomer tello', èngghi panèka, Subhanallah wa bihamdihi 1000 kalè, coma panèka khusus sabbhân marè sobbhu. Bâktona kodhu marè sobbhu. Marè sobbhu, maos subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. 1000 kalè, lastarè maca 1000 kalè, pas parèngaghi ghânjhârânna, "Ya Allah, ghânjhârânna abdhina maca subhanallah bihamdi, parèngaghi dâ' ka fulan bin fulan." Maka ka'dinto jhughâ termasuk ka'dinto jhughâ fida. Èterrangaghi jhughâ è dâlem hadis bahwa ka'dinto jhughâ fida minan nar 1000 kalè lastarè sobbhu. Khusus lastarè sobbhu, kodhu 1000 kalè. Bân mènabi ompamana èatorraghina dâ' ka fulan, panèka, "Aushilillahumma thawaba ma qara'tuhu min subhanallah wa bihamdih ila ruhi fulan." Panèka jhâ' por-campor. Mènabi ompamana ila fulan wa ila arwahi jami'il muslimin muslimat, panèka ta' dhâddhi, bhunten. Panèka bisa dâ' ka muslimin muslimat, ta' khusus dâ' ka fulan. Dhâddhi khusus dâ' ka fulan ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto, tello' ka'dinto, masyaallah, termasuk sè adhâddhiyâghi kabhunga'an dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Malar mandhâr sè ènyatosè samangkèn ka'dinto èparèngana jembhâr è dâlem kobhurra, èparèngana katarèma sadhâjâ amalla, èparèngana tèra' è dâlem kobhurra, èparèngana dhâddhi orèng sè mustabsyirin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma qara'na, nur ma talawna, ma halalna, wa ma sabbahna ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ila hadrati arwahi abai, ikhwani min anbiya wal mursalin, wal malaikatil muqarrabin, wa ila ruhi alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa ila ruhi jami'il awliya was siddiqin wa syuhada was salihin wa jami'i masyayikhina fid din, masyayikhihim, wa awsilna min dzalika khususan ila ruhi man ijtama'na bi sababihi alladhi anta a'lamu bihi wa bismihi. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء له من النار ونورا له في قبره وغفرانا لذنوبه. اللهم تقبل حسناته وتجاوز عن سيئاته. اللهم آنس وحشته ونور ضريحه وافسح له في قبره مد البصر يا أرحم الراحمين. وأوصل اللهم ثواب ذلك إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا واستجب دعانا بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. آخر الكلام والله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.